Village committee kali mati lagi. Ai, ai, free. Hoi, dason dei. Mana lagi? Yo, yo, yo. Ini. Kemana sana? Parlin parlo, parlin parlo ke chok kita mana. Ala tu di statement la. Mana pun sama itu la pun bang kali dia ni. Koi nai pi. Abeng achet nang bui pi chom han vele jo. Pinso arnam hanta. Pai idun hamai he. Oi, sapi matu. Pai hamai he. Pai idun ayo. jinso meme ong, arnam aphan jinso ong. Kardom, nelitum non anta ladak thana alongsi dolang. Itum nangkok athe bai lahelo, nelitum non havar atum tame isi ningve ajo tame daksi nelitum pathe angko alangtum arrest ri pulo tangte. Dak nelitum theklonglo, nelitum amun han kuben, kuabi pen ketheng, nokpak pen, apak pen ketheng, lapen chenglok, akaprek kaprek ladak hem kechor kaphalangno lahai angton theklong-etlo. Chandra Tokbi puke Karbi Anglong District Committee along ke amei phulo, la-an chot kali, Songja Timung ke KNLF along ta klem abanglo. Lapen Binong Engleng ke sakuri si keklem Electricity Board along, Power House along si hapu, Taralangso si alangli sakuri hapu si ketang pusi pu. La-an apar tame Thengbeng Engleng ke aphrang reporter along ta klem un abanglo. Setame alanglitum area sangho, Dhoneswar Bey lapen Rustom Kramsa, Sikari Rongphar, lapen Sar Binong Engleng, lapen area sangho dopik la, alanglitum pensi hadak pini ke nokpak anuttin along vanlo, anut anut aphan nok achethok tum lokpo nangthupong nangthupedi pu pen chengloklo press media keklem abangphu an tame a mobile thijok, lason ta do ingbai laklak nang video tudi pu ma laphan video patuli longledetlo nangkiplung di. Tangte kopi aputhak si la nokpak pen kethui pu alam thek le latum ilo. Abangke ladak ke, mane son, Karbi Aron Barim ahemtun, son chorpi chophi ahemtun ke kim longle tho laso area ke. Mane kim longle lapen laso alongle along ke 1 inchi ta pi-un-e lake Inglongkiri Sport Committee alongle pusi pu. Alanglitum bang phone si do, nelitum bang pharo phli bak do, seta nelitum jok ta latum aphan ardep tet ave, ketheng kechok, ingchek che, ingkangchek lahai ave. Seta alanglitum abangke jakong kethe pensi vanglo, ja menmen vanglo, nokpak ot tanglo, an ahem kethe pi ta ekdom aniyok thum laplo, hangsong ta bai thom ne dolang la, tinggi di popo karlo kerak. Anke latum ta nangklo rulo, hangsong pensi nangklo nangklo-it at atlo. La-an chot kali sarpimar than ta choibung laklak, ingbai laklak, kardep lahai ta dolo, jinso meme ama. Pudam ete Karbi akhei angbong lake, Karbi Aron Barim aphan nangkelang seler atum alanglitum konane, kopi adhorom atum nong pen tangka cho-en chom tahai mene, kali tangte latum kopine, amena aphan power exercise tahai mene, rong along BDP pu ta chethan alanglitum rong along BDP pu ta pu. Lasi neli pudam abang lahelo, je lake Thengbeng Engleng alongle si, alangli longle puson neli pupe, lapen ladak Chandra Tokbi alongle puson neli pupe, lapen area sangho atum alongle puson neli pupe. Seta alanglitum abangke jakong kachepaklang, orang kachepaklang, bidi langno, sori langno lahai keklem, rong, mane amethang methang aphan alom kachepathe, methang methang aphan kacheparoka, laso ajok pensi Aron Barim ahem ke pini arni an ke aphrang ke hem me kai choklo, ditrin selam detlo. Non adihu abangke nokpak pensi anut anut aphan ke kuben kiplung dak a video mata do phere meme phere meme lang hai he jok ta ekdom thielo ma bang an ekdom nangbor bak bang throksi nerkep ahor junling junling lason tadi atum eklem. Lasi mane neli pini ning dukpiklo, KKCA poster do-an ajat angton ta avelo dak. Phalangno laplo. Ke latum ahem ta aphrang, lapu hini atum aphan tame record dolo. Alangtum ahem tame hem chikri lo pu angsong ekdom parlu pame si khaibong pe kechut kechut lason ta dolo. Ami kechut kechut lason dolo, ekdom nokpak pen ekdom police atum kevang asonsi alangphan pinchong ta ekdom kom chem si ekdom aduk-i an nang selam dei pu. Alanglitum pudam ete mane rong arlo mane la terrorist lo alanglitum. Arlo arlo pen alanglitum terrorist lo. Non abai theklong daklo je monit aphan dom kipi, lahai theklonglo, pen ketheng kechok theklonglo, nekri nekra nephan ta ne choing tum lo, nokpak pen nangkevadi pu chavelo, neli arnam mesen, diri mesen ajoksi, neli ri sangho atum do-an menmen alanglitum aphan deng un-etlo, Thengbeng Engleng si nephan nangkepathi pu lapen Chandra Tokbi, alanglitum pen chenglok, area sangho atum mane ekdom khaibong thepikpik nai thengji pu setame arnam akanghon pen neli law and order, SP aphan, DC aphan phone lolo, OC aphan phone lo, loge loge police atum vanglo, lasi nelitum kejoklo. Lasi nelitum kepudam abangke Karbi Aron Barim adim, karkli kaphijo adim ke anohok tin, arong tin, ahavar tin, karkli kaphijo adim ke pidun nang ma pu. Non neli tame jo non keklem un nangko, neli kurusar kali. Seta la Aron Barim atum aphan ingthurpon ingtung neli tame, arta komhek puvoiphit tame Aron Barim adhorom aphan chinghonpik, lapen neli pran tame neli chipidetji, neli Aron Barim apharman, karkli kaphijo apharman pen, laso pirthe along bang laso dhorom aphan nangkelang-e pen neli pran nangpathilo di pute nangpathilo na penap na penapji ko penapji so neli ke welcome, neli pran vai neli chinghon he, KKCA a logo an nang-ingsekpilaplo, pini Nelitum ke KSA la-an ahavar ke-ong angbong tame non jo chetong kom he abang ke ajo apor pinak menmen pinak lasi kadokave ta vangpo pulo phone chelolo. Si lapen Karbi Anglong Autonomous Council alongle lake Thengbengleng alongle ta kali, mane Chandra Tokbi alongle ta kali, lapen hala Dhoneswar Bey alongle ta kali, Songja Timung alongle ta kali, lasi ladak nelongle lo pu apen alangtum hem kachekim erset pungset lahai alangtum keklem abang chokche. Pini tangte nelitum ke hem kimke lang mati dak ke pan apan amde ata alanglitum abang klembom, nelitum abang pulo chingvai pajut sinang lahai lam nan lam chepachoi nang chingvai er jat er le itum lam chepajut nang pusi kipulo. Sitame pini nelitum amonit aphan nangkethengpi nangkechokpi lahai pen chenglok, nelitum amonit aphan ko-an areng ahut kepaso chijinso meme alanglitum rong along vangpo, methan than noi pupo, methan ahai si kepathengpo, hala Bidya Engleng ke methan thengpi buklo tho. Latum kether kehap rong amethan pathengbom si a-ok patun peme si chokang kede puta dopo. Chokang kede. Jo, hakhi do jo. Sob ta do, mane methan, ilitum Karbi ke methan ok choker tang puta alanglitum keklem abang ke methan hai da pat, ma abang lo da, binong, oh, Songja Timung, Songja Timung do. Songja Timung do, methan theng ambobo, ke kesa hai do, si puta. Da methan ok chokang ke chola. Hai alam ta klanglo, oh, chokang hai dia do. Lasi neli pu abang ke ako Songja Timung alongle ta hadak mata do. Si alangli inut song amonit pina apo alang ta matha peme nangji apotlo. Neliphan target ani inut ta sa pachilong choi Karbi anim aphan pachi-un-e. Neliphan choi nelitum aphan nangpachi atis ta Karbi anim aphan pachi-un-e. Karbi adhorom aphan pachi-un-e. Lapen nelitum ke laso alongle Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai lapen Team Karbi Anglong MP Amarsing Tisso, Lands and Revenue EM aphan ta chenglok kadokave department thomkep pachunilo labangso alongle abang ke sorkar alongle pinak pusi sorkar alongle ponsi nelitum areng ahut keso atum bek aphansi longle kenangpi nangji pusi nelitum ke chuningrilo. Lason putho Karbi Aron Barim, Karbi Aron Barim atum ke lason hemtun kekim nangji ba lason dovan kekim se karkli lahai, mane bongchir arnam kepu lahai ke sob politics ta. Nelitum aphan ke BJP Tuliram Ronghang army, mane sob aphan ta nelitum aphan nangpu abang ke je nangtum ke BJP army. Neli pura abang ke lasi nelitum abang ke Aron Barim akam keklem ke dak jo non mane ke APHLC dolo, mane ke Congress dolo, mane ke BJP dolo, mane ke lason lahai party ke la amethang amethang individual lo lake, kekroi alangtum kekroi aling lo. Mane ke dak sakuri do abang dolo, mane ke auto chube abang ta Aron Barim pu abang karkli aphi jo hem di tang tar kachinghon ke nelitum ning isi nim isi pensi nelitum chinghonlo, nelitum cheraikomlo. Lapen non isi alam pudam abang ke, lasi karkli adovan along latrine selam dia chinilo bo, sila. OC ta, OC non, SP non, ajan ta nelitum ke rong a-VDP, nelitum a-pocket lo, do-et pusi ta, ako burbok pu nelitum aphan ke kilu renti, nangtum aphan angtong si nelitum ke, molango inut pen inut, inut pen inut, nelitum ke kopi si nangbi un-e ma. Lasonsi nelitum aphan kachingkri, athema nelitum ke rong a-VDP tangho, pen Karbi Anglong rong asar amei along district committee ameiphu tangho la Chandra Tokbi pu abang ta. Ako labang lasi neliphan nangke-orchenglo, di, la nokpak van ham pen do. Oh, cheteng nang, oh, cheteng nang, po ekdom iri pu isu, ekdom pulang pantai, hai do. Mane, Aron Barim Honghari pu amen pen, mane lahai klemtap klemphu, klemtun kaparjap tangho, mane, bur kamatha tho, segar pi tho, lahai keklemtap pu. Ante ala, lo aphan ta, so, nangke pu pu pen ketheng pu lahai do ta. Oh, purusa si nang. Oh, lasonsi kipu. Ako la anchot ta kalilo, anur anur aphan lo. Ane, kiplung chiting-e ti ho, mane hadak ke di no, jongsi apini nelitum muti boso pan paprang prip pu asonte inut bak aphrang ke dam-etpo tame be sangho itum along dun meiphu akehai aphan choro nai, ekdom muti boso pan paprang rong ma monit atum hadak chechoi chethenglo, bang nangthenglo nangchoklo he seta itum amonit apran damde ta. Ako isi prai abang ke reporter amonit aphan. Neli alangli reporter chini, news channel abang pimi amen pimi ate. News alangli helo. Alangliphan ke ekdom hiri lo. Non ma nang nopak pen nang bujai nanglang ma, nangthan nanglang ma, nang ardep rap, nang ardep i nanglang ma. Biat laso mobile pu. Lasonsi alangliphan ta respect pipe, reporter aphan ta respect pipe. Laso amonit atumsi non anta police atum arrest relang, non anta OC atum pen chenglok kadokave atum tame, alanglitum arrest relang, si alanglitum aphan arrest nangpo. Lapen laso alongle abang nelitum chelongvek nangpo. Lapen nelitum ke lahelo, pen nungve pen setame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chenglok song hamphang dopik apotsi nangchelangdunnon, Karbi thi sita Karbi nelitumsi thipo, nelitum ke nungve tame daksi nelitum ke choche yunje pensi nelitum ke, jo non song kangchir kalang-it pen, jo, hem along le, itum hem methang methang, hem biri bithung kachepangchui aphan le labangso kachesong kali, methang Karbi adhorom tereng nangji, sining pirthe adang along tereng nangji aphan so. Athema aron ta dokok ke, freedom of religion, Article 25, 26, 27, 28 pen hadak ketok dokok ke je nangtum methang mena mena adhorom kacherai nangji aron do pu ketok dokok. Ke tangte laso aron neli theklonglo, theklong pensi constitution ta toklo, so constitution ketok ateng pensi nelitum dhorom akam klemlo. Lapen klemlo, hemtun ta non kimbomlo, non kaprek kaprek asai amu tame non nelitum klembomlo, chikethe keding pen chingkibomlo. Okol ladak Karbi Anglong Autonomous Council aphansi kerap chohang choi pu kali, nelitum Delhi along punon nohok hok bhavan thebung thebung, mane la department grant along kedo-an abang ke religion fund konama kedo along ke nelitum hangbompo, rong rup along ke hemtun barjapo. Non nelitum Central Committee along aphan kali, rong da rong 1790 atum rong 45 arat arong asar atum an chedon sar, longri asar chedon sar si hadak nelitum hemtun kim nang pu neli along hukum nanghanglo. Nelitum area ta nanglangtu kurupo, lapu ta undevelop onglo, lapu ta kachingthur amo avedetlo, lasi lapu ta nangthur nangji pu anta nanglangpon nangji pu anta nangrap nangji pusi hadak hem bang longle rat pen ingvailo, rat pen alonglelo, council alonglelo, lasi council asor si laso alongle kadai tulo po, council asor si nangrap nangpo, akoi the pu abang lalo je Thengbeng Ingleng atum tong forest ma. Forest alongle pute Thengbeng Ingleng tu nangdok ladak ke nokpak pen nang ka-eviction ne alam ave. Seta nong ke latum si nang-eviction un rong ke. Nelitum aphan kelang si ladak abang ke nelitum angton pen DGP amonit tangho. Pilo nelitum alangtum result nangpaklang thek ma, la angton amonit BJP ma. Nelitum aphan lason si nangpu. Ke KKCA do-an ke Tuliram Ronghang army pusi nangpu. Nelitum aphan ke. Lasi nelitum abang ke alanglitum aphan ajat ta pu ingtungtelo, alanglitum hi-i kereng lut choklo, alanglitum hi-i kereng pamelo, lasi arrest nangpo, lapen me kecho a-case pen chenglok monit aphan nokpak nokkek pen attempt to murder. Attempt to murder a-case si pi nangpo, la chot kali monit areng ta solo, hem ri ta pri-etlo, hem ri kepri a-case ahai tame dak nelitum FIR pilo, seta non anta respond abang nelitum theklongle la, lahelo jo. Lapen havar do-an atum sitame vangnon, khei akesung, penap penapdik ke pene amei asong kesung along sitame cherap chetute pote itum a-Karbi ke non anta lapusi dokok. Lasi neli pu abang ke Karbi aron barim, Honghari adhorom bang chinghonlo, havar do-an atum neliphan ove kimi angbong inut nangjapon thekji pu ning nangkachethe pensi neliphan secretary nangbaklo, neli le saru sarhang pen kurusar lapuson kali, kurusar e kurusarlo, neli kuru do bang koi thomkep sose, bong chorjir chorjir, beng chechorbir chechorbir, neli kurusar lapu East Block ta neli la-an akurusar bang phokep throkkep bang pharo bak do, neli tiput chera chok peme pi peme peme si neli kurusar neli ta kacharli dunlo. Pen aron barim atum hem chikim kertang, hemtun chikim kertang, Rongker ahemtun kim kertang, Adam asar hemtun kim kertang ke aron alu tokte. Sixth Schedule kelong ta karkli kaphi ajutang pensi kelonglo. Sixth Schedule kelong ta Karbi khei kangthim pensi kelonglo. Sixth Schedule kelong ta khei kangthim pensi kelonglo. Ladak nelitum Lokhimon hang kepinrem alam ave, Christian hang keputot alam ave, ajat adhorom hamada ki nelitum kasorsa pon ave, nelitum methang Karbi aron barim aron, nelitum ta kacherai kom thasi labangso KKCA kesenglo, pini la-an apor nangletanglo, areng ahu keso abang keso jo. Karbi arat atum ta nanglangdun tha, lalo jo. Ido ke la nelitum hem, Timung hem mati. Anke la rong siam nit nangrap un-e pute nelitum ke kithi ne kereng ne ke. Pare nokpak pen akhai bong masi ini nangkecho nangkecho lo la. Pede hem flip, hem flip tong the kota areng keso ipo. Hem ne ham ke. Son ke police nangkepon ateng nelitum han. Da aphi da phrang police nangjeng toi. Komen. Ning sim lom. Oh, chuneng di. Atarik bang, atarik ni chukue kuden. Areng kali so hem nangchikim nun. Hem, oh, hem nangchikim ri, mane nelitum bang di. Committee along hem chehang lo he, chehang lo ma. Bang ni ke committee ke lar le, nelitum ta lar lo ngo bia lo ma. Lar no lo ke nelitum lar phi la phi, ho phi ba hem nangchedang ya lo. Mai ke lasi, ya, rong si asor si yang kur so hem nangkim pi pu. Ta si non nelitum kedo lo ke non nelitum dokok pen ko kurusar hem ta me kai chok. Ke la me kai chok aphi ta ko non pini dang ko hem kim thulo mati, ko pini dang ahem tang ko thulap lo mati. Ping dip lok an vet. Ping dip lok an vet. Pilap nangthum pilap lo pirap parai. Komat abang? Bengleng lo, ke hala Binong lo, Tohon Bey lo, ke Kaktang. Sondro Tok. Tum bang, bang. Aron barim aphan kelang si lo, lahai atum ke aron atum ke barim aron barim aphan kelang si hui ya lo, atum ke. Bang aron tong kedun tum ne, mante ko pilo ne he. La aron barim hem kekim lo ke. Hem anta nangtang ko pilap ko ya si. Bang ke, nelitum aphan target nangkebi lo. Ako nelitum aphan nangkipu thu havar, belek belek havar atum ta do bo. Non ma chitoi lam mo ko toite pulote. Nanglitum netum plungpo pu ke havar atum aphan an toi lamo. Nelitum aphan pu he. Toi te pulote netum plungpo pu ke damrup ke havar atum aphan do mati belek belek ahavar havar pen nangketong mati pini. Rong throksi. Chidon sar gaonbura atum abang chidon sar si laso ahem ke chikim mati. Chikim la aja along ke hem arbung arthe bunai lap along tingdip lok an jalo bang. Hala thengpeng leng lo phas nangke-oi ke. Phas ke nangthumpi lap lo paru ru lo ke angsong kedo atum ta bang ithom bang ru ke aro angsong dokok an ta ako arum pen si pidun long ke nangklo lo. Non ke pon lap. Non ke kesuk ke nang non ke theng. Areng keso do aphan ane medical pon lap. Areng keso neli hem asor ta areng keso do le he a-video ta neli long do. Anke hem anun jok tum lahai anta a-video neli first pensi uthai dun lap he. Anpare neli hem asor aphan theng kechok atum aphan abang ke neli ta cherap un thekthedet lo anpare ta video si lam dun rong mate. Plung ta theng lo anke first ke ku pensi a-video theng ni pulo nangkekat he di. Amat anke ku pen, ku bang anu kaprek thidun joklo, anke bercha pensi aphu si karle. Amat anke chere, la kachere ketong ong si do puson tin neli hem asor ke pini ke. Apran masi kereng si theklong dilo. Tangte la thengbeng ingleng, non la hem nangpachikim longledet abangphu ke Christian ma mate Honghari lo? Latum ta Honghari lo. Honghari. Honghari si kaike ta aron barim si chiklem bom, latum ta chokri chophejo hem peng hemphu puno latum ta chokri chophejo lo mate alangtum ta aron barim lo kopisi la pini hemtun kekim along kopisi latum nang-etek dun nanglang ma he aron masi avelo di kali ma. Alangtum ta aron barim chematha nangkok mati. Adu kaprek ke kalilo latum amat lo. Hem ke, la hem ke kai ke neli theklongle he. La a-group ke latum lo anta amonit dekho pen a-executive pen rong isi vet lo latum. Ladak nang-etek ke pining le thot ta lason lo. Pining le thot abang ke la angton pen amatsi la hem anun jok anta tukra bonai lam mate lasonsi la alangtum chepare lo ke nopak ta arsolep arsolep si latum kevansi hem anun jok anta pilap lo, hem anta paru lap lo, angsong la arbung kerak atum anta latum ta nangklodun lap lo. La hem la nujok pi alugot si ladak amatsi nangklodun lap lo, latum ta areng ahu keso ateng mati di alangtum first pulo jakong chethur nangne pu ante jakong chethur nangne pulote ante hala hem kekim ke rat ajakong kali ma ante di, rat ajakong lo mati alangtum si jakong chethur nangne si pute nopak kere kere vansi la hem anujok lahai pilap si ako monit anta etek chulak ako alangli methang atum si ako pamu hem ningje lo, netum ke areng paso longle, netum le first areng paso kali, alangtum si areng paso, neli chethek long lo lo, neli video bonai dun lap lo, areng keso ke nelitum amonit si areng keso paprang, alanglitum amonit aphan ke inut ta adep prat ave, papho prat ave, inchek ser ave, lamsam pen le chipu nang, lamsam pen chipu jai nang si, nelitum amonit ke lason si. Anta alangtum ke jakong thur, alangtum jakong thur nangne pusi kachipu mati di. Anta jakong thur ke alanglitum si kechokche lo.